Bueno, se va a proceder a conectar todos los elementos que están disponibles para hacer funcionar la lavadora. Primero vamos a conectar un botón de partir al bloque AND con flanco ascendente y un botón de seguridad de la tapa, ¿ya? El contacto del botón de seguridad de la tapa. Este bloque que está acá es para el timer de semana y año, ¿ya? Luego que se activa por un pulso, manda un seteo a este bloque, y quien va a resetear este bloque va a ser el sensor de nivel. Luego que se setea este bloque, activa la bomba de agua para que empiece a echar agua, ¿ya? Y se va a desactivar cuando el sensor de nivel sea activado por el agua, y este sensor de nivel, a su vez, cuando se activa, me va a activar un temporizador que va a contar 2 segundos para que me dé inicio al motor de la lavadora, para que empiece a lavar. Una vez que se activa el motor de la lavadora, después de los 2 segundos, va a funcionar por 10 segundos. Y va a activar el otro temporizador, que cuando funciona por 10 segundos va a activar este otro temporizador en cuenta regresiva. Y puse un contacto normalmente cerrado para que se mantenga activo. Al momento de activarse se desactiva y este contacto se cierra. Después de los 4 segundos se activa la tapa de seguridad, ¿ya? Acá abajo igual incluir los timers de semana y año. El de año debería estar activo siempre por 2 años, y este se va a activar todos los lunes. Y ahí así va a dar la partida de aquí, de este contacto hacia el AND. Disculpe, este vendría siendo un no, entonces vendría entrando en este mismo bloque porque es partida de botón pulsar manual o por los temporizadores, ¿ya? Ahora vamos a simular. Tenemos la tapa de seguridad activa, lo podemos ver acá abajo, está activa. Entonces le podemos dar el inicio a la secuencia, le podemos partir, le damos un pulso. Ya se activó la bomba de agua por el seteo de este bloque. Esta bomba de agua se va a desactivar, va a resetear cuando el sensor de nivel le toque el agua. Entonces se activó el sensor de nivel y empezó el contador de 2 segundos para que se active el motor de la lavadora. Se activa el motor de la lavadora por 10 segundos y se va a desactivar por este bloque, se tendría el motor de la lavadora. Después cuenta 4 segundos para desactivar la tapa de seguridad. Y ese es el proceso. Y el proceso es que después que termine, ya no está tocando el sensor de nivel porque no debería haber agua, y se podría hacer el circuito nuevamente por partir manual o por el relé, por los contactos de los temporizadores que son de año y semana.